Que Juan, mira, para ahorrar espacio en la paquetería, todo el sistema del motor que va por fuera se va a ir internamente para que lo armes tú, ¿va? Entonces este cable tiene sus capuchones, los capuchones que van sujetos a las terminales del motor que vienen siendo estos, ¿va? Este cable le quita los capuchones y el cable lo pasas por este orificio de acá, en este orificio de acá, y ahí es por donde va a pasar lo que viene siendo este cable, ¿va? En caso del motor va a ir desarmado así como se muestra. En caso del material que vas a ocupar, la herramienta para armar va a ser dos llaves de 716. Dos llaves de 716 para lo que vienen siendo las tuercas de un cuarto. Y vas a ocupar un desarmador plano como este de los chicos, para lo que vienen siendo los tornillos de un octavo que van sujetas a lo que viene siendo la malla, para la malla. Entonces aquí en este caso te indica el lado que va a ir el ventilador. En este caso te indica que debe ir hacia arriba esta parte y del lado izquierdo. Entonces sería así. Pasa sobre lo que viene siendo el hoyo este. Con mucho cuidado lo metes. Pum. Lo metes. Y atornillas. Ya ves que ahí están los orificios con rosca. Atornillas con estos 4 pijas que van a ir ahí. ¿Va? Lleva 1, 2, 3, 4. Una vez atornillado ahí, una vez que lo atornillaste, es bien simple lo que vas a hacer. Vas a instalar lo que viene siendo esta aspa. Te indica frente, o sea que este lado debe de ir hacia el frente tuyo para que el aire lo vientes acá. Entonces instalamos. Como se muestra, la instalamos. Pero la estoy poniendo al revés. El frente debe ir hacia acá, ¿va? Te indica frente. Entonces instalamos y va a llevar su rondana cóncava y después va a llevar su tuerca de un cuarto. Se instala. Y apretamos con la llave de 716. Puedes agarrar la aspa y la apretas. Después de eso, pones la otra contratuerca. Esto es para que no se vaya a zafar la aspa con las vibraciones. Y vas a usar dos llaves de 716. Estas. Pones una aquí y la otra en contra y aprietas. Vuelves a apretar. Y después de realizado ese tipo de montaje, como ya ves, está montado así. Ahí lo vas a montar, va a estar montado en la posición. Pues lo otro que sigue es instalar lo que viene siendo la aspa. Y te indica el frente hacia acá. Va a llevar sus tuercas. Viene siendo estas. Eso, aguanta ahí viene bien, Está atrás de nosotros. Ahí está el perro. Ah, el perro. Vamos a chingar. Va a llevar esta tuerca aquí. Claro que va a estar montado a ese lado porque si lo montas así, pues no va a pasar por lo que viene siendo el orificio que está ahí. No pasa por aquí. Y esta cinta te va a indicar hasta dónde va a ir la tuerca, la posición. Ahí está. Y ya después de eso, pues monta lo que viene siendo la aspa. Como se muestra en la imagen, el frente hacia acá, ¿va? Después lleva su tuerca.
Lleva su tuerca de presión, que viene siendo esta, y su tuerca de 1/4, ¿va? Instalamos. Y ya apretó. Y con las dos llaves, fíjate lo que vas a hacer. Con las dos llaves de 7/16 vas a agarrar esta tuerca para que no se mueva el eje, y la otra llave de este lado, y vas a apretar. Y ojo aquí, vas a apretar con mucho cuidado, nomás hasta el llegue, donde se sienta que está duro. No muy fuerte, no ocupa tan fuerte, nomás hasta el llegue, donde se sienta la presión, ¿va? Con mucho cuidado de que este eje no le vayas a poner mucho peso, porque si no se va a desbalancear el eje. Es muy importante eso, ¿va? Que al eje no le vayas a dar un golpe. Entonces, supongamos que ya lo vas a montar. Supongamos que el motor ya está montado de este lado así. Como se muestra, lado izquierdo hacia arriba, y va a estar montado así con sus pijas. Pues tú lo vas a instalar de este lado, ¿va? Le pones el mismo manejo que te comenté, y con tus llaves 7/16 lo instala la aspa en la posición que te indiqué, sin pegarle al eje ese, si no se puede desbalancear y dañar, ¿va? No le vayas a pegar un golpe fuerte al eje, si no se daña, se desbalancea. Es muy importante eso, ¿eh? Entonces eso viene siendo el manejo de la instalación. Este motor va a ir adentro de la máquina para ahorrar espacio, ¿va? Ahí lo voy a acomodar por adentro para ahorrar espacio, y voy a llevar sus accesorios de tuercas y contratuercas. Estas tuercas te las voy a poner aquí, no es para que no se vayan a perder. Con su tuerca, con su rondana de presión, rondana plana, y su tuerca de nuevo. Y ese viene siendo el manejo que vas a realizar al momento de la armada de tu máquina. En este caso, igual la malla te indica cómo va a ir instalada del lado izquierdo hacia arriba. Entonces, y así, ya que instales el motor, y así con sus estos respectivos tornillos de 1/8, que van así, ¿va? Y ese es el manejo sencillo, lo que vas a realizar. Ahorita lo empaco y pues ya para generar la guía. Va, saludos, Juan.